melaporkan bahwa di desa ini, terutama khususnya di Dusun 1 dan Dusun 2, terdapat meja judi ikan yang sudah berulang-ulang diingatkan oleh masyarakat, sepertinya peringatan itu tidak digubris oleh mereka. Alhasil saya bersama kawan-kawan dan beberapa masyarakat dari masyarakat setempat kita lakukan tindakan untuk mengangkat meja judi ikan di lokasi ini. Ada berapa unit, Pak? Ada sekitar 4 unit.